Ben. Gusto ka dyan? Love you. Miss ka ni Papa. Gusto ka dyan? Love you. Tibeng ko. Wonderboy. Si Kuya, pumasok. Si Mama. Saan si Mama mo? Miss ka na ni Papa Ben. Love you. Love you, Tibeng ko. Pupunta ko dun sa internet. Hello, Ben. Love you. Gusto si Papa. Ben ko, kulit. Magpamulit ko din, ha? Makulit ka na, ha? Pabait baby ko, ha? Love you, Ben. Miss ka na ni Papa. Galing ka daw, Wonderboy ko, huwag yung magkawin ni Kuya, ha? Alam mo si Kuya mo, ha? Love you. Bye-bye.